kan issue bik a si rua tiah ka ruahmi cu Chinmi ah hin tribalism a ṭhawng tuk. Tribe timi hi tribalism a ṭhawng tuk. Mah khakha tribalism a ṭhawn ning hi mah hihi zeidah a si ti si ahcun mah ka zawn te hin a piattana mi cu vei aho aho kan si ah atu ah ṭhen ding pungsan zong in CBA hei ti bantuk CC ti bantuk zong hin kha bantuk hna zong in nan rak ngeih cia men ko lai. Sinain langhter ka duhmi cu si ti si ahcun tribalism a ṭhawng tukmi hi problem maker kan si. A ngaingai te ti cun kanmah bak kha problem maker kan si. I tribalism a ṭhawn tuknak hmun paohpaoh kha CC bia an chimmi zongah tribalism a ṭhawn tuk a si ahcun problem maker kan si. CBC zongah kha bantuk tribalism ṭhawng tuk a chim si ahcun problem maker kan si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun langhter ta ka duhmi cu hika zawn hin tribalism a ṭhawng tukmi kan sinak criteria tah khawhnak a um. Pakhatnak ah kan biachim ah racism aa tel maw ti kha theih colh ding si ko. Racist kan si maw racism mu. Kan rei zai kan ta lai racism timi cu kan theih nan theih ciami a si i vai a cheukhat nih cun American ah problem piak ngai an ti lengmang mi si. Vai zei kan ti lai Mirang pawl nih minak pawl an rem hna lo hei ti maw a pemmi hna pawl an rem hna lo hei ti bantuk ma ti kha bantuk kha racism tam tuk a chimmi hna le racism pungsan in bia a chim tukmi pawl kha problem maker kan si tu lio ah khin. Mah hna pawl nih khan ram kan hrawk timi te kha mah te kha pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah intolerance an ti. Mi bia ngaih khawh bak lo. Mi bia theihthiam bak lo. Mi bia in khawh bak lo. Midang theihthiam bak lo. Midang dirhmun theihthiam bak lomi intolerance kha mah khakha tribalism a ṭhawng tukmi hna sining bak si. Intolerance timi kha kan nei kho bak lo. Cucu aho aho an si ah khoika paoh nih an chim ning ah khan intolerance a ngei tukmi a ngei kho bak lomi hna pawl kha problem maker kan si timi kha both side ah um ko lai tiah ka ruah kei cu. One side lawng si lem lai lo, both side ah um bak ko lai timi te kha a pahnihnak. Mah cun a pathumnak ah cun zei an ti si ahcun xenophobia an ti i midang kha doh duhnak lungthin le midang hmuhning kha negative peng a ngeimi hna pawl khi tribalism ah a ṭhawng tukmi hna an si. Midang chimmi paohpaoh cu pei zei kan ti lai. A hmaan lo ti colh bak. Midang paohpaoh kha midang paohpaoh kha peng dang a si ah midang a si ah kan hna pawl kha cu dislike duh bak lo, uar bak lo. Zei bantuk an chim zongah kha bantuk i chiah colhmi hna pawl kha tribalism i a ṭhawng tukmi hna pawl kan problem bak a si timi hi vai research ka tuahnak zong ah ka cak zong khan ka ṭialmi a si. Cun zei siri ti sian tribalism a ṭhawn tuknak paohpaoh ahcun khi peace timi daihnak timi le security timi kha mah kha a tlauter thluahmah. Atu ah khin peace kan lak i um lonak hi kha bantuk tribalism a ṭhawng tuk. Mah cun security um kho ti lo tu hi hmuh ciomi si. Zei ruangah dah kha hna pawl kha a si timi kha pakhat hnu pakhat tein tu ka van langhter bantukin racism pungsan in kan si maw, intolerance kan si maw, ma cu xenophobia an timi midang paohpaoh kha cu negative in hmuh pengmi mah kha kha kan si maw. Cun peace kan karlak ah khan daihnak bia chimmi paohpaoh doh peng. Atu zong kan si pah cu tiu. I rem an kan ti ah dawk kan doh bak ko colh lamang ah. Mah kha mah kha tribalism a ṭhawn tuknak i a ummi pawl kan si. Issue kan si, problem maker kan si bakha. Mah cucun tribalism kha bantuk i a ṭhawn tuk si ahcun a hnu ah cu zeidah a chuah kho cun terrorism timi chuak kho, terrorist timi khi khi bawl khi an si. Terrorism chuah khawh si mah kha kha. Mah kha kha tiang va phak khawh si. Cun tribalism kha bantuk kan ti tuk a si ahcun inside hatred an ti zei si cun huatnak kha tam deuh in chim lai. Ca ṭialmi paohpaoh ah huatnak lawngte, biachim paohpaoh ah huatnak lawngte kha bantuk chimmi kha kha tribalism a ṭhawn tuknak hmun ah a ummi zong a si. Khan hnu khan cun chimmi nih hnulei ah a zulh cangmi cu a si ti si acts of physical harm an ti i kutke tuahnak nih a zulh colh. Cucaah cun hon langhter tak duhmi cu a si ti na hon na hon ka halmi ah khan A si. Ram dawt kan ti tikah si a biapi ngaingai. Ram kan dawt cio, ram dawt ti hrimhrim zong a si i sihmanhsehlaw atu bantuk in tribalism timi nih a tei tuk a si si ahcun ramdawt timi vialte kha terrorism ah chuah dih khawh si. Cu lei cu kan hoih sual maw timi te kha tlawmpal te van langhter ta ka duh i a herh a si si le tam deuh zong ka chim te lai ka lawm caan sau tuk ka lak sual lai.